Kuasa pajulukan siluman Gunung Merah. Banyak. Hanya semeton hanya. Tane pedait malik laeq jaman ketopok tanah musuhan itu. Taman Jaga Siluman Gunung Merah. Awas. Assalamualaikum. Pantau, pantau. Hanya majuan, majuan. Piran pada pilek kamu matian majuan, jalan. Majuan, Kamandaka. Oh, Ubar, Ubar hari Ubar. Hanya, hanya, hanya. Man ya. Majuan, majuan. Hanya, up. Balik, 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 balik. Onyaq, sondo onyaq. Jaga diri pernah awas. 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 Maju. Onyaq, onyaq. Hop, arep. Oh, ndeq man araq ruan selawat nike, ndeq man araq keplek-keplek. Masih polos, masih bersih, ndeq man araq merah-merah delimene, ndeq man araq bireng-bireng joeq. Majuan coba, udah majuan. Ronde kedua. Awas. Awas, dulu, awas. Majuan gede arah maju, patokan kan? Iya, bejambaran. Oh, goet, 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 goet. Onyaq, onyaq. Majuan, arah, arah, patok, patok dulu. Mandi dia. Oh, pap, pap, pap. Nggak boleh begitu. Nggak boleh begitu. Jangan ngamuk pakai. Jangan ngamuk pakai ini, saudara. Kita lestarikan budaya Sasak dengan saling empuk-empuk si penyalin, bukan ende. Saq lemaq aru nike, saq lemaq aru nike untuk parkir 5.000, nggih. Untuk parkir 5.000, untuk karcis lemaq aru nike 20, untuk anak-anak 10.000, saq lemaq aru, nggih. Kami akan mengadakan empat penjuru mata angin di mana pepadu-pepadu tangguh yang dari Lombok Timur, Lombok Barat, Lombok Selatan, Lombok Utara akan saling jajal empat penjuru mata angin dan ditutup oleh Kanda Haji Rizal atau saq menunjukkan Arya Kamandanu yang jajal kemampuan mistung atau saq menunjukkan Dewa Penghatung. Ecek, nina ecek. Onyaqan, nina onyaqan. Jaga diri, nina. Saling kemas. Cepat, nina, cepat. Awas. Awas. Ndeqman iye, iye. Ndeq iye, iye. Majuan. Aroh, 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 aroh. Hop, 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 hop. Nune. Araq wah yang merah-merah delima nire. Napi, Bapak? Serminang siq selapuq, saq ije baraq dan panggung jauh lemaq aru Amaq Songel. Ada desa demen ngigel kance Amaq Songel. Demen panggung ronde terakhir mangkin nike. Banyak. Obar nona, pire ne bilang temu mededa. Neneq kaji no seni, no seni keja. No perayaan jaq. Ziarah, ziarah, ziarah. Ziarah, ziarah. Udin atos saq menjulukang balai pangan mangkin nike. Ya, jajal.